Кӑҫал республикӑри 19 шкула тӗпрен юсамалла. Вӗсенчен вуниккӗшӗнче ӗҫсене пӗр ҫултах вӗҫлемелле пулнӑ пулсан, ыттисенче юсав икӗ ҫула тӑсӑлӗ. Шел пулин те, строительство графикрен кая юлса пыракан объектсем те пур. Вӗсенчи лару-тӑрупа вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Унпа пӗрле Шупашкар районӗнчи Атайкассинчи тата тӗп хулари ҫиччӗмӗш шкулсенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Атайкасси вӑтам шкулӗнче тӗп юсав пынине ӗненес те килмест. Кунта нимӗнле ӗҫ шавӗ те ҫук. Пурӗ ҫуртра 11 рабочи кӑна тӑрӑшать. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ ӑшӑ тытӑмне ҫӗнетеҫҫӗ. Путвалта пӑрӑхсене улӑштарса пӗтернипе пӗрех. Паян-ыран шкула тинех ӑшӑ памалла. Ҫичӗ рабочи тӑрӑ хӑпартма тытӑннӑ. Кунта ӗҫсен 10 процентне кӑна тунӑ. Халӗ тӑрӑ кӑшкарне ӑсталаҫҫӗ. Ҫак тапхӑра вӗҫлесен рабочисен йышне ӳстерме планлаҫҫӗ. Подряд организацийӗн тӗп директорӗ Александр Селезнев тӑрӑ тата ӑшӑ тытӑмне ҫӗнӗ ҫулччен вӗҫлеме палӑртать. Пурӗ 22 миллион тенкӗлӗх ӗҫ тӑвас тӗллевлӗ. Иккӗмӗш тапхӑрӗ электричество кӗртесси, сантехника тата шыв пӑрӑхӗсене вырнаҫтарасси. Ун хыҫҫӑнхи плансем хальлӗхе паллӑ мар. Пӗтӗмпех подрядчикӑн вӑр-варлӑхӗнчен килет. Унпа вара килӗшӳсене тапхӑрӑн-тапхӑрӑн алӑ пусса пыраҫҫӗ. Вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров мӗн курнипе кӑмӑлсӑр пулчӗ. Рабочисен йышне темле пулсан та ӳстермелле терӗ вӑл. Спорт залне кӗрсен министр тӳрех нӳрӗпе пӑнтӑх кӑмпи сырса илнӗ стенасене асӑрхарӗ. Кунта тырӑ витмесӗр те нимӗн те тума пулманнине пӗтӗмлетрӗҫ. Сӑмах май, Атайкассинче халӗ иккӗмӗш подрядчик тӑрӑшать. Пӗрремӗшӗ Ростов облаҫӗнчен килнӗскер пулнӑ. Вӑл демонтаж тунӑ та чарӑнса ларнӑ. Ҫавӑнпа та ҫуллахи чи меллӗ вӑхӑт сая кайнӑ. Ҫӗнӗ подрядчик хӑй ҫине илнӗ тивӗҫе вӑхӑтра пурнӑҫлама шантарчӗ. Шкул директорӗ Светлана Бардасова объекта ҫитес ҫулхи авӑн уйӑхӗ тӗлне вӗҫлессе ачасем те, ашшӗ-амӑшӗ те чӑтӑмсӑррӑн кӗтнине пӗлтерчӗ. Ку ҫурта 1983 ҫулта туса лартнӑ, тӗпрен пӗрре те юсаман. Кунта вӗренекен 241 ача халӗ юнашар ялсенчи вӗренӳ учрежденийӗсене ҫӳреҫҫӗ. Шупашкарти ҫиччӗмӗш шкулта ӗҫсен 30 процентне пурнӑҫланӑ. Паянхи кун тӗлне кунта 20 ытла рабочи ӗҫлет, вӗсен йышне татах та ӳстерме шутлаҫҫӗ. Объекта вара ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Ку шкулта ӗҫсем кал-кал пынине ятарлӑ штаб йӗркеленин тӳпи пысӑк. Уйрӑмах Михаил Резников депутата объект шӑпи пӑшӑрхантарать. Ҫак ушкӑн кашни эрнерех тенӗ пек пухӑнса ӗҫсене пӗтӗмлетет. Паянхи куна пирӗн шкулта халӗ пӗр июнӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа тӗп юсав пырать. Юсав ӗҫӗнче ӑшӑ парас енӗпеле ытларах халь ӗҫсем пулса иртрӗҫ. Тата электричество кӗртес енӗпеле ӗҫсем пыраҫҫӗ. Паянхи куна чӳречесене лартса пӗтернипе пӗрех. Ҫурта ӑшӑ ҫитернӗ те ӗнтӗ. Ҫак шкула 1955 ҫултах хута янӑ. Тӗпрен пӗртте юсаман. Ҫавӑнпа та строительсен хушма ӗҫсем те тума тивет. Халӗ октябрь уйӑхӗнче О Рубин пире отчет туса пачӗ, тӗрӗслерӗҫ вӗсем никӗссене. Тӗрлӗрен задачӑсем лартнӑ унта. Ҫавӑн пирки пирӗн ҫӗнӗ проект тумалла пулать. Шкул никӗсне ҫирӗплетмелле пулать. Шкул конструкцине те пирӗн ҫирӗплетмелле пулать. Шкулта юсав ӗҫленессе 820 ача кӗтет. Хальлӗхе вӗсем хулари 60-мӗш тата 61-мӗш пӗлӳ ҫурчӗсенче вӗренеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова.